Tuni sawltak Paul zahtak mahmah ka hi ve. Nikum in ah ama ngawng kitanna va pai ka hi ve. A ngawng kitanna suang bang kikemin biakinn kilamkhum in tu dong kikoih. A kihenna sikkolte ama min a kilam, Saint Paul biakinnpi sungah a sikkhau kikoih lai hi ve. Tua tak ka va pai ciangah bel thu mahmah ka hih loh lam phawk ka hi ve. Pasian nasem cia mat zelzal a mawtaw khawng tuang a thau kei kai geuh a om pen nak zumhuai si maw ka ci. Evangelist ka hi i cih phanphanna, pastor ka hi i cih phanphanna, kivanliansak hen nong samsiat uh le thuak nuteh khawng i cih vialnate pen Paul ute ngawng kitanna munte i tun taktak ciangin ei Pasian nasepna pen a taktakin ei Zomi evangelistte, pastorte, Lai Siangtho sangsiate cih khawngte lellel hi. Pasian nasepnate pen mucu hi pan ahi. I sialh nang tham peuhmah om lo. Khasum kipia kei leh an kipia nawn kei, a sem nawn lo ding a dimpiam hi lai hi. Na talent ah ciah in, na om nadingah om in. Mihing khat pen ama kivakna, ama om nading tekah hong om leh kilawm mahmah ahi ve. Ama vak lohna pi-ah hong om veivai mawk leh pen kilawm lo ahi ve. Pastor ding bang na lunghuat huai mahmah kei leh sem lo ding. Na mi pian limlim a lungtom bongbong nam naih leh pastor dingah a fit lo hi pah ngiat, na talent hi lo. Nang tua lam ding kikoih lo. Pastor cih pen lungduai mahmah ding. Pastor talent bang Pu Pum Go in a gen cianga tua tuucing cih pen a nak haksat lo himhim hi na. Tuu cih pen a cidam vive hi zenzen lo hi na. A nung lamah a ek phiah nengnang khat bang nam hi na. A tua zong don kul, a dam lo kei pawlam mah banga a pama khat na nak dam lua in a na ci gogot den kei leuleu in ci. Amah tuucin cih pen a dam lua zong cing, a dam lo lua zong a cing hi na. Tua ding pen lung a duai mahmah kul ahi ve. Na lung a duai mahmah kei le nang pen pastor lai dinga hong kipiangsak hi lo ahi cia, tua lam ut se lo ding. A pano bangin ah ka siapa uh Reverend Khup Khen Thang a siapa kiangah, sia, a no a siate mahmah hong piangthak phot leute tua hi le a hoih ding hi ci mawk hi. Pastor sep khawng a baih hi lo pi. Upate ni maitang khua tuang ci thei hi mawk in maw. Tua khawng ciangah ka siapa bo pastor fit ka sakna pen ei khawng hi leng a kiheh gawp ngingei ding hi na. Lawmpa hehet lo in ah thudam taka, Dimcingpa, kei pianthakin na suah le zong neu lai kei mawk ni cia ci le lai ve. Pastor i ci pen tua hi leuleu hi ve. A talent muna semten tua ci hi thiat le lai ve. Sia Khat Khogin gamlaite siapa kikhawm a tua le biakinn konga tangvalte zukham a na kitum ziahziah. Tua lak nawk to kha, thudang la dang gen lo, va pumkawi, khawl un tangvalte, kei mawhna hi, kei mawhna hi va ci. Tangvalte bang khawl zezen ci mawk ahi ve. Lam khat a man ahi ve. Amah pastor hi na, a tute a kilai lo dinga thu a ngetsak tavuan a lak ding hi na, a tua a zu nek loh nading tavuan la zo lo ahi cia, tua siapa cih zong a man ahi ve. Pastor i cih pen tua bangte ding ahi ve. Lungtom bangbang kei cih bang i talent hi lo ahi. Tua cianga Jakob aw, na omna mun man lo, na mun a ciah in.